something extraordinary. They pointed the Hubble Space Telescope into a part of the sky that seemed utterly empty. It's been so long since you've been gone. The sadness disappeared. There's nothing wrong with moving. De la galaxia, que parece poco, pero son miles y miles de estrellas. Es una cosa bastante espectacular. But I still remember the last summer, as clear as it seemed, almost like a dream. There's a place far away from here. Entonces, esto ahora mismo tiene muchísima precisión. Sacar la imagen es perfecta. Entonces, claro, si este... La luz solar. Sky slowly changing. Light slowly fading. Sky slowly changing. It's been so long since you've been gone. The sadness disappeared. There's nothing wrong with moving on. It's almost been a year. de lado, pero con un cubo enorme, digamos. O sea, de una altura, cada cilindro de estos, este sirve para sacar fotografías a la Tierra y luego esas fotografías las usan los científicos como esto para, por ejemplo, entonces hay varias satélites que han pasado por Marte y han sacado que esto se rompe, o sea, que todo el golpe del choque lo absorba este elemento. Entonces, si os fijáis, es todo una estructura de, esto es aluminio.